Sonapur alongri along kedo atum aphanta ST status pivek nangji pusi erset pungset pen kachesong asai kedengpon. Manja Hirim Timung arong AP shop a-dealer Tenzing Hanse pen rat atum aphan sang kipi ahok kavedet aputhak rat atum thurpak pen kachesong asai kedengpon. Deithor pen Rongbonghat atovar keheno parpik ajok sangti moholdar atum pen sangti kethokponji aphan rat atum pen kachiningri pon. Socheng Dhenta constituency keparlupon Thetong SP angkang along tovar keheno parpik ajok rat atum pen kesung nang. Upper Deithor Kudam Singnar arong pen Rongbonghat atovar keheno parpik ajok rat atum pen kesung nang. Karbi Longri Abirta pen neli Jit Kramsa, non birta angton pen langpon-ik sinang. Sonapur alongri along kedo Karbi atum aphan sitame ST nangpivek nangji pu kachesongpon penang an aningkan dotanglo. Lapu-an aningkan alanglitum pen suluk sedak sitame nangkachesong asai sitame padoponlo. Voiphit sitame pini arni anta state lapen central gov atum pen labangso kachesong aphan ardi kipipedet ajok pini arni anta alanglitum ST pu status abangke chetokpon longledetlo. Lapuson thakthak alanglitum pen sitame lapunat central lapen state gov atum pen sitame kachingki asai padoponlo. Voiphit sitame pini arni anta thangnat kechung angthek avedetlo. Lapuson thakthak je pini Jakong niphai isi arni Sonirpur alongri along kedo Karbi arat atum thurpak pensi ST nangpivek nangji pusi alanglitum kachesongpon par-om plumphlut. Government atum pen keduk kepoidet rong rup along kedo atum aphan matha ponsi an-om kepacholongji aphan semi varsai mate sang semi keron kepajir pon asai dengponlo. Lapu inut banghini FP shop a-dealer atum pen labangso avarsai cho-endunsi kedukdet keboidet kelomdet atum aphan chongthu chobai ponsi sang kipi pon, ko-an ma kipi pon nangji, ko-an ma keron pon nangji ateng pen keron ponpedet puke penang an alam plangtanglo. Lapuson thakthaksi Manja Hidim Terang arong along FP shop kachepahemphu pon Tenzing Hanse pen semi rat atum aphan ko-an pen bi sang kipi pon nangji, laso aron ateng pen kipi ponpedet pu alam kipathot keklang pon. Labangso FP shop isivet pensi rong throk arong arat abangke parlo ponlo. Bonta lapunat kedukdet keboidet Karbi arong arat atum aphan abangke ko-an ma labangso sang kipi pon nangji ateng abangke pi ponpedetlo. Lapu-an chot kalilang labangso sang kipi ponpe ta achiklo anta dolo pusi hadak kesungdet arat atum pen pherangke athengno ningje pon. Ta ko lin pho ye pota lin phli ve. Ilin than thupet la. Anke nelitum ke ako non ta, isi lam yo non chiklo jonni lo puta arnisi ta phone nangkuri lo, nangche-en noi puta damlo damna. Asang avi puko. Hala chiklo nang ta pi pon ma pi ponpe ante la? Ahut pen ke, pipedet ta do. Pipe si ong de. Pipe si ong. Sok chuti po. Anke bicheng aru ison sang kabi ahut ke anke da. Anke lata, akhana. Anke tiber nangji po, tiber ke hedi, tiber det aphi ta anke asang. nangpipedet ta do, chetang tilo pulote laso chiklo ke longlelo. Achiklo jon vangpiver nang. Anke nelitum aphan chiklo jon along pen ke ko-an lo ipit ta pipe. Chiklo jon thomphli popo pipedet. Anke ulai der ahut dak pen nangpipe. Anke hala dak pen hala dak ta hala dak Manja along ana dealer bikokpo. Hala dak asang dak bikokpo anke ladak an kevan belong ke rong asor si bhara auto tempo che kacheria po lasi ako hadak ke-en dam senang. Ante la ta longle. Longle sa batai ke-ong. Te laso chiklo nangtum longledet pen mo chiklo laso kelongle apharman nangchipithuji ma? Pipe. Pipe. Longle dei. Avedet titi pupu. Avelo pupu. Oh, ante la non lason thakthak kelongle atum ta along kaprek ta dolang ma? Do-o la ladak la. Rong throksi. Ladak la dealer along ke keparlo atum an ke lason nangsi. Kelongle si ke-ong-ong, kelong pen pute. Kelongle si ke-ong-ong, ke asang avelo ikdet lo puson si kepupu. Anke lapu ma si pute ako alangtum kachojor kanghu abang ke dokok. Ke hem arlo along langdamlo pute hala asang abang ke abi-o po hong along abang ke asang avelo pu lapusi pupu. ইয়াত আপোনালোকৰ ডিলাৰৰ নামটো কি আছে? Aha. Dealer amen. Amen. Tenzing Hanse. Tenzing Hanse dei. Tenzing Hanse dealer nam. Sang pini jorjor ma. Sang jorjor. Sang jorjor. Are duplicate lo mari. Sang jorjor. Mama tangka ke ong lason ya hai. Along along poisa ya nampo. Pipo. Laso asang ke ke aji lason nangche-en nangpo. Sang hai, hala. Movie le nang-en pupo. Cycle pen che-en nangpo. Ya ka bosta bosta. Ajo ajo dei. আপুনি আগতে To, pune ta. To, dak nanglitum, dak kevang apot neli nanglitum aphan aphrangsi akachoro pilo. Lapulo dak le nelitum dealer along ke, dealer amen abang ke Tenzing Hanse dealer. Lapulo hai. Anke ladak rong throksi si keparlo. Rong throksi parlo pen lason lo bang throk along pen, bang throk along pen bang phli thanpetpo banghini vet, banghini vet along ta, banghini vet along ta, ako hala ilin along ta, lin pho along ta, ako ilin thanthulang. Jo lapuson si keklem. Ako la chot ta kali, la chot ta kali ako ladak hadi sang kelongle achiklo si ke-ong. Jo lapu. Anke hadi, ladak hadi ha, ladak sang bikokpo anke dealer ke dak asi do anke haladak pensi nelitum sang cho-en dam nangnang. Jo lapu auto, tempo, lahai kachoriap si ako kedam thanang lata ako dam nak titi haladak ta ave pu. Lason si kepu. Lasi la-an si neli nanglitum aphan ke pachini longpet ahokpet alam lo lake. Ante la non evang-i pen ke nanglitum longponver nangji ma mate koson ya? Nelitum ke kalang lo, nelitum ke keduk kelak atum kadokave ta do ke lasi ke longver te, longver nangpo pu abang lo. La nelitum kelong nangji arai ateng, nelitum kelong nangji aron ateng ke nelitum kelong nangpo pusi kadokave rat anta mathalong pen neli ahin pen ta lason si pulo. Deithor pen Rongbonghat atovar keheno parpik aputhak semi Jakhong niphai isi arni Deithor Social Welfare Development Committee atum pen chepatirpi ponsi Deithor Forest IB asai hem along mei ingni pon. Meiphu Longki Bey pen kachepahemphu pon amei along achunbang Omron Terang, Deithor Rongsi Development Committee meiphu achunbang Deithor Rong Asar lapen Rongbonghat arat atum ta chetongdun. Tovar keheno aputhak lapunat sangti atruck kachelengver ajoksi labangso tovar ansusin aheno muchotlo. Lasi sangti moholdar atum pen masapso bak sangti kethok ponji aphanta alanglitum pen puthot pachini ponthu. Lapunat labangso tovar keheno parpik ajok school college kacharli atum pen semi dam kevang aphan penan kesung dokoklo. Lapu-anchot kalilang jongsi komane abangphu bangphi jongsi sodet le putangte kechepon kechevanji aphan sete masapso kesung dokoklo. Lasi sangti moholdar atum pen asapso bak sangti kethok ponji aphansi alanglitum pen choningri padopon. Neli choningri pen pachini ingtung lalo prapjin pen la Deithor pen Rongbonghat adak PWD along achokomar atum aphansi pachini ingtung, alanglitum prapjin pen la langbung langplek kepleng dung do, labangso abang langthu pen kepakreng klongji aphansi choningrilo, lapen labangso along PWD authority lapen labangso in charge atum do, alanglitum ardi an pen kevang ilang arui pen abang ke langbung langplek alang kethui aphansi choningri pen pachini ponlo, lapen first time choningri ingtung ilitum Karbi Anglong Autonomous Council Chief Executive Member Doctor Tuliram Ronghang sir aphan sitame choningri kangtung, athe labangso atovar along kedamtang apor sitame long-e sompon lo pon sitame lapuson kopine kesung dokok thai pamene tangpon pedet nangnak dokoklo, lasi rat akar-i abang alangli sitame Duarbagori arat aphan matha pen apar sitame Karbi Anglong apharman alangli ning ethe mate alangli jinso matha pen labangso Duarbagori Krongplut National Highway lo, Karbi Anglong National Highway lo, PWD road abang prapjin pen nangselampi asonte mesenji pusi nelitum arat pen choningrilo lapen first time nelitum Bokajan LA angkang Assam Legislative Assembly along Deputy Speaker Doctor Numal Momin sir aphan sitame choningrilo. Alangli labangso Deithor Rongmonghat Deihori atovar abang initiative en pen prapjin pen Hema Malini ang-om ason alangli selamji pu do, lasi labangso selam asonte me parpikji lapen nelitum lapu arat kar-i sitame lahenlo lapen prapjin pen alangli sitame labangso tovar aputhak ardi enpo pusi ningthelo lapen kejutsi abang ke lalo, nelitum pini kachingvai pon alamthe abang ke non prapjin pen sangti arlong keroi amoholdar atum aphansi choningri padikrim alam lahenlo. Irui angbong alanglitum school kedam osomar atum aphan matha pen keso kelang ke-un-e atum kedam abang kasiksak aphan matha pen nangselampi prui prui asonte mesenji pusi alangtum aphan choningri padopon. Lapen first time labangso ateng pen nangchedonlo pute alangtum aphan choro parpiklo, jongsi nangchedon thuthedet lipung te ratsi kaningje, neli le kaningje pu alam kali, ratsi kaningje, tovar abang ke rangkha nangkok pusi pu, la ardi kre deklur, sangti arlong kepon atrak hui abang ke rangkha nangkok pusi pu, lasi halaso angdeng lo lipute mo hin hin ning che-oi dokok-i lasi. Nana sitame kachinghon kajijinso chematha seroi pu matha ra nanglitum prapjin pen la nelitum rat kachoningri ateng pen moholdar atum sitame nangselampi asonte mesenji pusi choningri pen pachini ponlo. Lapen first time kejutsi abang lalo, nelitum laphan laphan pu jongponpe, abangphutin sitame nelitum mena kacheleng atovar lo, moholdar sitame alanglitum sitame laso tovar si dambomlo, lapen alanglitum kecho-i avan atum apharman kacheselam sitame laso tovar pensi cheleng boblo. Lasi ilitum nana lam chidinde pin pen kadokave ilitum chesong rapet pen labangso tovar pamesenji aphan abang le bor-i rapet nang. Atovar le mesenlo lipute ilitum kadokave sitame nongme ta mesenpo lapen kadokave sitame ilitum joike joi vanpo pusi ili ningthe lapen choningri pen pachini pon-iklo. Tangte hai political issue vangjuilo la tovar aputhak ke. Kisuman social media along eklangpiklo. 25 nong constituency Nilip ke MAC chot sitame Pokali nai thim. Lapen dak 26 nong Duarbagori constituency along ke EM arpu dokok aphi ta atovar tame chipru cho-eng pu laso aputhak te pilo pu-i. Ya, hope ke lalo, social media along ke aling ta hadak keklang, komane ke biri karong e pen sitame hadak news kipi lapuson atu. Lasi alam abang ke ahok doi de lapen ahok lo, lason lo. Neli abang kang ahok tovar mesen. Lapen choro nei Doctor Numal Momin, Assam Legislative Assembly Deputy Speaker akehai aphan alangli kabor-i pen ajok amethang LA pu chematha ponsi tovar abang nangselam bom vangbom. Non sitame hula punat abang nangselam bom bon sitame ladak la ilitum Duarbagori angkang abang nanglelelang. Nanglelelang apotsi nelitum ta ningduklo, anpar sitame choningri abang lalo. Prapjin pen nangselam bipon tha pu mo pen sitame nelitum paklang ponlo lasi. EM aphan akoi piret lapu kali, alangli sitame klembomlo tahai mene, athe labangso lapu-an aja keding atovar abang ke jongjong abang ke madu ta un-edet tahai. Lasi alanglitum sitame kachingvai kachingsai ke padoponpo pusi neli ningthe, anpar sitame lake alanglitum keklem ni angdeng binonglo lapen klembom lang tahai. Lasi memen gune athe technical issue ta do tahai. Lapen anpar sitame lahai a scheme kopi pensi kedeng ponji lahai kadokave alanglitum kachingvai kachingsai angdeng ta do tahai. Lapen anpar sitame bang keklempo lipung te irui irui ni angbong si bang nangklem de, lasi non amat abang ilitum pini kacherai pon ta lalo. Non amat nelitum rat kesung sedetji aphan abang la mohol atum aphan abang si lasi nelitum choningri pon longlo. Anpar sitame la non council authority atum sitame mo in future along sitame labangso tovar kapamesenji aphan abang alanglitum ta klem ponvek ni pusi nelitum ahin ta puthot choningri pon thulo. Lapen ladak political issue pen nelitum pini ladak kachingrum abang ke komane aphan nangtoi jene APHLC ta ho, Congress ta ho, BJP la ave, lake tovar ke rat. APHLC punon, BJP punon, Congress punon na tovar ke lasi dami. Konane habit pen pakeng kelo. Lasi ladak abang ke thang political issue abang ave. Tangte mo pen nanglitum pulo Sen Moholdar atum pu, nanglitum apor pulo hopta isi angbong, ne 1 week angbong. Jongsi la hopta isi angbong, jongsi laso ali sen kever nangthok phrui phrui pute nanglitum pilo laso asai kedeng thuji ketang? Labang ke akaprek ke avelo, lasi isi abang ke puthot lalo he, jongsi alanglitum un-edet, ma nelitum lok le keklem lapu ta kali, lipung nelitum chingvai rapsar nang, lasi kachingvai along klam along nelitum chopha ponlo, lasi alanglitum ta vang asonte mesenji pu alam lo, lasi kachingvai along klam along vanglo lipute ilitum kopi koson ma chingvai thu rapsar lo lipute, kopine ison bak keklem ponji avarsai ilitum long thuji ma pusi mathalo. Sitame non amat abang ke abangphutin sitame theklonglo, sangti arlong abang ke keroi lasi, keroi dung, lapen kardik kardik, the-o the-o gari si non ma kateroi do, lasi lalo lipung te rat abang ke laphan si amek dolo apotsi sangti arlong pusi hok ponlo apotsi nelitum ta hok nangkok. Lasi ahokpet abang ke amen ke lala pu ke pupelo si apotsi alanglitum mohol ke-en abangphu aphi atum Si non mat ke ongdung apongkong along ta do nangnaklo apotsi ilitum kadokave chingvai thu rapetlo le pute isi mesen avarsai rat kesung si pini aphan itum tovar longponji ma pusi ningthe ponlo. KAAC along kangni bom atum sitame Karbi Anglong aphan ke pachingthur-olo mate development asai klem-olo pusi kaike mata chethan pon. Lapen Karbi Anglong rong rup atovar kepalang ponji mate kaselam ponji aphan sitame KAAC pen keparlo pon PWD asai kam along sitame aningkanvang sitame kuti kuti atangka central pen state gov atum pen nangsanction bomlo. Lapu-an atangka nangsanction det aphi sitame Karbi arong pini arni ta mesen atovar kevedet ajok rat atum aningkanvang sitame pusi tovar keheno pen kacheleng kesung nang chechak nangbomlang. Socheng Dhenta MAC constituency keparlo pon Ten arong ahithi pen kehelo kilometer 18 an dolang Thedong PS angkang Chitung Langso, Angjok, Ruipi Langso ahavar non malom arve kejang pen tovar keheno parpik ajok monit atumsi hem konglong along kachethapji kalisi monit atum abangsi hem konglong aphan sitame ingdoi pon nangronglo. Ningkreng apor lo putangte labangso tovar abangke aduk masi jangplungpo. Lapen barla apor ahut putangte masap bak arve kejanglo putangte monit atum masi chelat masi un-elo. Kedamtang kilik aphrang aphrang abangke lapunat non kikhibom MP Horen Sing Bey, MLA Dorsing Ronghang lapen MAC Sangpi Kache Rongpipi atum pen sitame labangso tovar sedang selam pipon vekpo pusi vote kachohang dam ahut mate vote kachorek dam ahut abangke lamchak chipi ponlo. Bonsitame non abangke labangso lamchak abangke papleng pipon pedetlo. Lasi labangso lamchak prapjin pen papleng ponji aphansi Chitung Langso, Angjok, Ruipi havar arat atum pen choningri pon. Upper Dehri Kudam Singnar arong pen Rongponghar kacheleng thor an atovar keselam ponji aphan tangka kuti 13 panong ponsi kedamtang 2022 aningkan non kikhibom Assam Legislative Assembly Doctor Numal Momin arideng pen nong-e som ponlo. Labangso havar arat atum pen sitame mesen atovar cheleng longpo pusi ning cheparong ponlo. Bonsitame non abangke labangso atovar sitame ningkan isi chokdet aphi sitame labangso tovar abangke keselam pon patang pon pedetlo. Non barla apor ahut abangke rat atum kachelengji aphan isi thedung kesung dokoklo. Masap arve kejang sitame langbung langphet saidelo. Tovar keheno parpik ajok school kacharli osomar atum aphan sitame kedam kevangji aphan sitame penan kesung dokoklo. Lapen komane abang pu jongsi soret un-edet kacheponji aphan sitame kesung dokoklo. Rat atum hithi khulat kedamji aphan sitame labangso tovar kechelatji aphan penan kesung dolo. Lasi labangso tovar prapjin pen nangselam pivek tha pusi labangso havar arat atum pen KAAC atum aphan kachiningri pon. Pini birta abangke la-ansi kangton pon-iklo, dome thakme, kardom.